Nunnak le damnak kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha Baibal ca ka hun rel hlan lalo ah ka hun langhter lalo lai. Ruahlopi in kan ṭa, kan fapa nih mual a kan liamtak ruangah US ram ah kan rak phan. Ngaihchiatnak ruangah kan rak phan, sihmanhsehlaw Pathian nih kan thinlung hi mi tampi hmangin, kan Chin miphun le kan Lai miphun hmangin kan thinlung a kan thlopnak hi fiang tuk in kan hmuh tikah khelkhat cun a ngaihchia ngam ding hmanh kan si lo ti kha kan kalnak zongah ka chim ṭheumi si. Tuzingka caan zongah Chin Baptist Mission Church ah thawngṭha chim khawhnak le hi bantukin nanmah he i pumh khawmhṭi khawhnak, cun thlasaknak caan kan hun hmuhmi hi a sunglawi taktak ti kha langhter kan duh i, lam a kan hruaitu kan Pathian cungah kan i lawm taktak. Cun Khrihfabu i lutlai pastor Laimi nih kan pa can taktak ah kan ruahmi Reverend Doctor Si Duh Kam siseh, cun nan pastor dang hika ah min kan hun langhter ti lai lo. Nan pastor hna thawk in a lutlai kan nu le kan pa nan dihlak siseh, chungtel vialte cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha langhter kan duh. Hika ah nan hun tlaihmi tete kha ka philh sual ah, hika ka upa, upa Robert Suinawl tiah nan hun ṭial i a chim bang CCC ah, kha lio kha cu CCU rak si rih lo, CCC ah khan khat te kan rak si, BTH kan rak kai ṭi. Mah le khua khat ti cu a dawt zong kan ri daw ngaingai. Nihin ni ah amah cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei ti zong kha langhter ṭhan kan duh i, hlasak kha vai anmah tein nan i thiah ti nan kan ruah sual lai. Hla nan kan sak piak kho maw ti ah, kan aw le kan zai ah kei hna cu ka aw hi a rawk dih cikcek, a ṭhat lo chinchin ah a ti. Seattle ah nan sa ko ti. Seattle kha cu ka u le umnak si, mi tlawm deuh zong an va si. Mah kha kha a ti, zei paoh si ah kan sakmi aw le zai si loin, kan sakmi a sullam tu kha biapi kan ti caah khan bia el sian lo tein kan hun sakmi si tite zong kha langhter kan duh. Kan i lawm taktak i caan kha nannih cu caan rikhiah lo tein na hun timi cung zong khan a hlei in ka lunglawmhnak te kha hun langhter chih ka duh. Tuzan lei caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding i kaa thimmi Baibal kan hngalh lengmangmi chungin ka rak rel lai. Timote kuat 2 dal 4 caang 6-nak. Kei cu raithawinak biakṭheng cung i an ka chiah caan a phan cang. Hi vawlei cung nunnak hi ka chuahtak lai caan a phan cang. Tlik zuamnak ah khan ka tha a dih umnak in ka chuah cang. A dongh tiang khitkhet in ka tli cang. Zumhnak kha fek tein kaa tlaih zungzal. Atu cu teinak laksawng nih khan a ka hngah ko cang. Cu laksawng cu ka Bawipa dinnak bawi nih cu ni i a ka pek laimi dinnak sui luchin cu a si. Keimah lawng cu a ka pekmi ka si lai lo. Amah a langh lainak dawtnak in a hngaktu vialte zong kha a pek ve hna lai. A hmun hnihnak ah Timote sin Paul cakuat pahnihnak ṭhiamṭhiam, dal 1 caang 7-nak. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun mi ralchia ah a kan ser lo, ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan a kan khahter. Kan relmi Cathiang Bawipa nih kan zapi te caah a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzan lei caan ah hin Hakha a rak ṭhudir ciami mithmai zeimawzat zong kan in hmuh ṭhan hna tikah hin kan lung zong khelkhat cun a hun leng ngaingai. Hika hmun US ram ah kan Lai miphun Bawipa nih a kan cawisan i, ka zakip te ah kan miphun nan ṭhudir i a hlei in hika hmun cu US ram hmanh ah khuapi tiah timi kan Lai miphun tampi ṭhutdir lonak hmun ah nan hun ṭhutdir tikah hin kan lunglawmhnak a sang khun, kan lung zong hun leng ngaingai. Tuzan lei caan ah thawngṭha ka hun chim tikah hika ka upa nih ti bantukin ka siaherhmi te kha ka lung um ning in chim khawh kaa zuam lai i a caan tu cu ka hun zoh ko lai. I sinain a sau deuh sual si zong si le a siaherh tuk ca si ti te kha nan ka theihthiam piaknak lai kha chim ka duh i, mi zeimaw cu thawngṭha kan chim cang lai kan ti bakah ih aa selmi an um. Sarem taktak in an hun i sel i, Pakhat pa cu, "Ya, biakinn ah cun cuti rumro cun na mitkuh thawt," an ti. "Ka pa inn cu pei su, ka hna ngam tuk ve cu ta," tiin ti. Ka pa inn si hei ti phun in na ngam tuk um khan cun, kan sining kha cu Pathian tu he khan aa ceih ding kan si ko i, phungchim van ti bak i i hngilh zong cu kan zumhnak zeidah a si ti khi a lang i, kanmah le duhthimnak cungah ummi si ko natein biakinn kan phanh tikah zeidah thazaang kaa lak lai ti kha a biapi cemmi a si ti khi ka langhter lengmangmi si. Tuzan lei caan ah kaa thimmi Baibal hi ai a hun thimmi cu tiah kan ruah khawh men. Nai hrawng i ka thluak ah zuam a ka cawh tukmi thil pakhat a um. Thihnak timi nih zuam a ka cawh taktak. Kanmah nih kan tonmi lawng si loin naite zongah aa sang ti maw si, a min ka pelh lo si cun Dallas ah si ko rua ka ti. Kum 19 bakte a ngakchia taktak rih nain a hun kan liam tak tikah zeitluk in dah kan lung a kuai cio cun a min ka hun cing ti lo i kum 39 hrawng si rua truck a mawknak cungah a nunnak a liam ti kha nan hun hngalh dihmi si. Zeidah ka chim lai ti kha ka ruah tikah hi bak hi a damte kan um si cun, a ra laimi cacawn ni 4 ah Seattle ah kan kal lai cu dih cun California in Kawlram ah tlung ding kan si caah a donghnak lei ka phungchim US hi tutan kan caam chungah hin a donghnak lei ka phungchim si kho men ti kha ka hun ruah ca hi te zong hi ka hun i thim hnawhchannak zong a si. Paul nih Timote sinah thazaang a pekmi Baibal a si ti kha kan hngalh lamangmi a si. Timote cakuat kan rel si ahcun Paul nih hin Timote nih lungṭhawnnak a ngeih khawhnak hnga le Pathian bia a chimnak ah ralṭha tein a umnak ding kha thazaang a peknak a si ti kha a biahmaiṭhi ah kan rel khawhmi si. Hika zawn ah kuat hnihnak dal 4 chung i ka relmi caang 6nak hi, "Kei cu raithawinak biakṭheng cung i an ka chiah caan a phan cang. Hi vawlei cung nunnak hi ka chuahtak lai caan a phan cang," tiah a ti. Hika Baibal kan rel tikah Paul nih hin a thih lai caan aa fian tuk i a ṭialmi a si ti kha fiang tein kan hngalh khawhmi a si. Biahal awk um kho men, ya Pathian nih minung hi thluachuah tampi a kan pek ko natein a kan hngalhter lomi cu kan thih dingmi le caan a si ti kha a si. Zeitluk hmanh in prophecy, hmailei kong an chim chung kong zongah a thih ningcang, a thih dingmi ni le caan Bawipa nih a kan sianhmi si bak lo. Baibal hi aa kalh rua hlah maw ti hi ruah awk um, aa kalh bia a si lo. Paul nih hin cu ni thengtheng ah ka thi lai ti kha a chim duhmi a si lo. Khrih dawtnak, Khrih kong a chim ruangah an ka thah lai ti a fiang tukmi pa a si. Paul a thih hi Baibal thiam pawl nih an ṭial ning ahcun AD 62 in 64 hrawng hi siseh law a dawh bik e an ti. A ni thla hi a biapi tuk in ka chim duhmi si lo. Theihtlei ah ka pehpar bia tu a si. Cu ni le caan thengte ah ka thi lai ti kha Paul nih a hmuh chung i a hngalh tuk bia si loin Khrih dawtnak a chim ruangah an ka thah lai ti a fiang tuk cangmi pa a si. Raithawinak biakṭheng Judah miphun nih an fian tukmi cu raithawinak ah raithawi kan timi kan fale nih an thei ti lo kho men. Hlan minung pawl nih Judah mi nih Pathian lungton an duh tikah biakṭheng timi an rak ser i sa an rak chiah, dotlami sa an chiah i rai an rak thawi tawn, Pathian lung an rak tlinhnak an hman. Raithawi timi cu sa an thah ti kha si ko, tawinak chim cun. Cu bantuk biakṭheng ah sa an chiah i an thah lai bantukin raithawinak biakṭheng cung i an ka chiah caan a phan cang a ti. Hi vawlei cung nunnak hi ka chuahtak lai caan a phan cang a ti. Vawlei kan nunnak kha ka kaltak cang lai ti kha fiang tuk in a hngalh. Sihmanhsehlaw khuaruahhar awk a simi cu a chuah lai, a thih lai aa hngal tuk ko natein Paul nih ralṭha tein a chim ngam. Ka thi cang lai tiah minung nih i hngalh ah hin kan ral a ṭha ngai ngam hnga ngam a ti hi zuam a kan cawh. Ka thi lai ti i theih ah hin kan lung zong a panh kho ti men lai lo, zapi ko cu. Kan ngaih a chia lai, vawlei cung hi kan tlaihchan tuk ve caah kan li leng lai, party hna kan tuah kho men. Nupi ṭhi tlangval pa nih nupi a ṭhit lai ah, va a ngei dingmi ngaknu nih va a ngeih lan ah, nannih Mirang ram i ṭhu dirmi cu advance in nan nun caah bachelor night ti kha tuah a si an ti. Kannih Laitlang ahcun bachelor night cu tuah a tlawm ngaingai, a tuahmi zawn um ve ko. Kannih cu kha bantukin i ṭhit um lai i lawmhnak ah kan tuah nain Thih lai selaw khal khelkhat in cun, "Aya, ka thi cang lai cu ta," tiah kan hei ṭap hnga maw dik, party cu dik kan hei tuah hnga dik, cucu kan hei fianmi a si lo. Paul nih hin ka thi cang lai tiah aa hngalh ah hin a nunnak ah anih cu a chimmi tu aa dang. Zeidah aa dan tiah cun, "Tlikzuamnak ah khan ka tha a dih umnak in ka chuah cang," a ti, ka duh taktak. Tlikzuamnak ah ka tha a dih umnak in ka chuah cang, a dongh tiang khitkhet in ka tli cang, a ti. Hi biafang hi a biapi taktakmi a si. Nihin ni ah nangmah le keimah zong zuam a kan cawh taktakmi a si. Nihin ni ah hin mi zeimaw cu a thi kho lo ding bangin a ṭhu dirmi kan tam tuk. Thihnak timi leiba hi kan ngei cio. Na ngaih ve bantukin ka ngaih vemi a si. Paul zong nih a rak ngaih vemi a si. A nun chungah a thih ding aa fian tuk lioah tlikzuamnak ah a tling khitkhet tein ka tli dih cang ti kha a chim ngam. Ka tha a dih umnak in ka tha ka chuah dih cang, a ti. Paul cu kan zapi nih kan hngalh bantukin Pathian thawngṭha bia a chimnak ah hin e, an ti. Saherh awk um lo tein a chimmi pa a si, an ti. A nunnak ah Pathian dawtnak a aupinak ah hin saherhnak pakhat hmanh um loin aupitu pa a si. Saherhmi pakhat hmanh a ngei ti lo. Kan nunnak ah cucu zuam a kan cawh taktak. Nihin ni ah Bawipa dawtnak na chimnak, ka chimnak ah hin cuti ti tikah pastor kan si ṭung lo, kei tindah kei cu ka chim lai tiah na ti khawh men. Naite zarh ah Indiana ah thawngṭha ka chimmi, a hnuah YouTube ah an van thlah i a ngaimi zong nan um kho men, an thlah kha van tlai deuh caah a ngai rih lomi zong kan um kho men. Ka chimmi cu thawngṭha bia a chim khomi nih kan chim lai, a chim kho lomi nih kan nun in thawngṭha chim hna usih ti kha tlang ka tarmi a si. Na nunnak, ka nunnak hi Bawipa nih amah sunpar lianngannak caah thluachuah a kan pekmi nunnak kan ngei ti kha kan i fian a hau. Na kap in na chim khawh lo zongah Bawipa dawtnak na langhternak, Pathian thawngṭha na aupinak ah hin nihin ni tuzan lei ah hei thi sual law, nihin ni ah hin hei thi sual ko usi law, kan nun hi kan di a riam taktak hnga maw? Saherhmi kan ngei sual hnga maw ti hi bia a kan halmi a si. Mi zeimaw pastor rian ka ṭuannak ah Khrihfabu nih a hrihmi bawmhhalnak tete kan kal tawn ah a zaimi kan tam taktak. Kan phun kan zai i ka ti ṭheumi hna cu kan thawh i kan thawhbur a tam tuk, kan mawh bak lo e, nan mawh bak lo. Asinatein Pathian nih a kan dawtnak hi na ruah taktak i ka ruah taktak ahcun na thawhmi cu chim a tlak bak lo ti hi kei cu ka dirpi bakmi si. Pathian nih a kan pek liangluami a tam khawh ning, kan thawhmi musi tamat hmanh i kan zai rih ahcun Khrih dawtnak kan aupinak ahcun saherh ding tam tuk kan ngei ko lai ti kei cu ka lung a hring. Nihin ni ah tuzan ah a thi khomi na si, a thi kho vemi ka si. Reverend Hoi Cung Tum nih a chimmi ka duh tukmi cu minung hi e, a ti, a fiang lomi kong chim ah hin kan i lawm ngaingai, a ti. Kutlam zoh a duh ngaingaimi kan tampi rih men lai mi zeimaw cu. Kutlam zohtu cu kan hmang lai lo nain thlacam a thiammi nih hmailei kong an kan chim ah khin kan hlawptlo ngai cu, kan i lawm ngai cu. A ṭha lo tiah ka doh rumro ka chimmi si lo. Thlacam thiam zong a tak lo cun thlacam thiam hi kei cu ka kalpi lo. Thlacam hi nangmah pumpak zong na cam khawh, keimah zong nih ka cam khawh. Thlacam hi thiam hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Thlacam nun ngeihtu kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Nihin ni ah na thlacammi na nun tak in na cam maw cam lo ti tu kha Bawipa nih an zohmi si. Laimi tampi cu Laitlang ah kan ton tuk. Thlacam a thiam e kan ti, kan fuh panh hna, kan fuh panh hna lo ding kha ka chim duhmi si lo. Zumhnak ah kanmah nakin a ṭhawngmi tampi an um ko. Kha minung hna kan upat ding kha a biapi tuk ko. Natein thlacam a thiam hei ti phun i va um ti bantuk kha kan kalpi dan hi a si lo ti kha kan hngalh ve ding cu a biapi taktak. Kan nunnak ah Pathian nih a kan pekmi sining hi khoika ah dah kan hman ti zong hi a biapi taktak. Reverend Hoi Cung Tum nih timi cu fian lomi kongah thlacam thiam hei ti ko sih. An chim tawn i cutin cutin na si lai tiah hin kan i hnangampi ngaingai ti. Laimi nih kan duh tukmi cu na rum lai ti kan duh tuk. Zeiruangah sifak tuk dirhmun in ramleng ah kan rak phan. Nannih tu cu hawi sining in nan kal kho. Kan Laimi dirhmun in Laitlang i a ṭhu dirmi hna nih kan i ruahchan ngaingaimi cu rum dawh si cu. Vawlei lei rum dawh si cu kan mawh ve bak lo, kan ram cu pei a har cu. A fiang lomi sining ah khin kan i hnangampi ngaingai ṭheu tawn. A fiang bakmi na thi te lai tiah cun chiatserh ah kan rel. Chiatserh a si lo, a fiang taktakmi hi kan rum le rum lo kong hi rak fiang lomi si. A fiang bakmi cu kan thih te ding tu fiangmi si. A fiangmi ah khin chim kan duh lo i a fiang lomi chim ah khin kan lung a tho ngai tawn cu zong cu kan ruah ngaingai a herh tiah ka ruah. Paul cu a fian tukmi, a thih dingmi aa fiang tukmi sining nih a nun ah ngaihchiatnak lei ah hruai si loin a nun chung i a rak tuahmi sining nih a nun hna a ngamter. Kan nunnak ah kan nun chung caan tawite hi Pathian nih a kan hlanh chungmi sinak ah hin diriam tein Bawipa caah na nung taktak maw, ka nung taktak maw ti zuam a kan cawh. Biakinn i peknak ah kan zai tuk sual maw? Thawhbur kongah kan ceihcum tuk sual maw ti hi zuam a kan cawh ko. Mi zeimaw hi Khrihfabu ah ka hei zoh ve hna tikah a pe lengmangmi pawl hi an zai lem lo. A pe lomi tu hi an zai. Biakinn ah aa pe lengmangmi hi pastor zong an kan uhṭanh tuk lo. Aa pe lem lomi le biakinn zong a phan lomi nih khin an kan banh lo, an kan phan lo an ti tawn cu. Kei ti ṭheumi cu kei cu aw, kan va tlamtlin lo bupin Khrihfabu rian ah cun kan va ṭuan ko i Khrihfabu cheuhra cheukhat a eimi ka si ti ka philh bak lo ka ti. Ka zohnak sang hi a si khawh tawk tein banh khawh tu cu kaa zuam i hinak leng tu cun ka thazaang nih a phan ve ti lo ti ka chim ṭheu. Cuti ti tikah kan tling tuk ti, ka rianṭuanmi a tling tuk ko i keimah le keimah ka ṭhatnak kaa hmuh tuk i ka chim duhnak si lo. Mi zeimaw ve cu kan rak chanbau ve tuk ko kan rianṭuannak. Khakha cu pehpar in ka chim duhnak. Kei pastor ka ṭuan hlanah pastor uh tuk zong hi khi a si awk si lem lo ti khi ka ruat ṭheu cu. Nain an kan uh timi cu an kan dawt ca si ko ti kha ka ruat i a ṭhat lonak zong an lak awk si hlei lo. Zeidah langhter ka duh? Khrihfabu chungah a pe deuhdeuhmi hi an zai a tlawm deuh i a pe lo deuhdeuh hi an zai deuh rua ti hi khuamachel ah cun ka hmuh tawnmi si. Pungte ka chet in stereotype tu cun a si dih lai lo natein a tam deuh cu a si ṭheu. Paul nih cun a nunnak ah, a nun chungah diriam tein a nunnak nih khan a thih lai ding aa fian ko bu ah a tha a ṭhawnter. A lungthin a lawmhter. Nihin ni ah diriam tein kan nun chungah kan ngeihmi sining Pathian sunpar lianngannak caah kan hman ding hi cucu hi Baibal nih bia a kan halmi a si. Pathian ram kauhnak ca i kan i peknak lawng hlah, minung le minung kan i pehtlaihnak zongah, miphunpi ca i kan dirnak zongah zuam a kan cawh ngaingai ko ti hi vun bet chih ka duh. Kan nun chungah hin diriam tein kan i dawt ding zong hi Baibal nih a kan cawnpiak bakmi a si. Ka ṭa nih tuan tuk in a kan thihtak tikah biza khuazaza ka ruat. Kan nun hi keimah zong hi hei thi ko seh law, ka nun chungah mi he kaa pehtlaihnak ah ka diriam taktak hnga maw ti bak kha ka thluak ah hin tam tuk a lut. Minung hi kum zeizah na nun, kum zeizah ka nun ti hi a biapi tuk zong a rak si tuk rua lo ti ka ruat. Cuti ka ti tikah tuan tuk i va thih ding kha kaa thim bak ti khi ka chim duhnak si lo. Kan nunnak cu Bawipa nih a ngeihmi si caah a za a ti ahcun a kan lak ko lai. A kum kha Bawipa caah kha kha a rak biapi bik zong a si lai lo. A biapimi tu cu na kum na hmanmi zat ah hin zei bantuk minung dah na si ti tu kha a biapi. Ka nun chungah hin zei bantuk minung dah ka si ti tu hi a biapimi a si. Nihin ni ah i ruat cikcak hna hmanh usih. Ramdang ah nan ṭhu dir i nan retheihnak a tam tuk, kan hngalh tuk. Cu bu ah pakhat te siter kan duhmi hna ka siaherh tukmi te langhter ka duh. Ramdang nan ṭhut dir tikah Laitlang i ummi nu le pa, pi le pu chawnh hi daithlang hna hlah usih ti chim ka duh. Nan kan zohmi nan phaisa a tam liangluangmi kha cucu va um rih seh. Hmurka tein na dam maw, zeidah na lawh ti i chawnhbiak kha nu le pa le pi le pu nih Mizo lei holh in kan chim sun an hmar ngaih tukmi, an duh tukmi si. Mi zeimaw ve zong cu, Laitlang ummi zong cu kan ti tuk ve. Phone van i chawnh bakin leiba kong rumro van chawnh. Kan harnak rumro van langhter tikah chawnh ah a re a theimi nan tam tuk cang. Kan hmuhtonmi a tampi mi chungin hun char ka duh. Ramdang in nan kan tlawn tikah thawngṭha ka chim ṭheu tikah ka chimmi cu nan chawva lawng kha an ruat ti kha kan ruat hlah u. Nan hmurka le nan kan dawtnak te, pi le pu cungah nan dawtnak hna, nu le pa cungah nan zawnruahnak, nan hmurka te kha dawkaw kan rak duh tuk ve cu ti kha ka langhter. Minung cu kan i lawh dih lai lo caah mi zeimaw cu leiba kong chim colh mi zong cu an um ve kho men. Mi zeimaw cu na dam maw tete timi zong an um kho men. Zeiti a si zongah nan buai tuk ko bu ah kan dawtmi hna ca cun caan dawh kan pek cu. Kan Laitlang an ti, kan nu le kan pa nih tampi nan hngalh le. Hlan lio chan kan Laimi chan cu nan lung zong vun leng pah ko seh ti kha ka duh. Kan nau le tu cu lunglen awk nan hngal men lai lo. Kan Laimi sinak ah hlan lio ah khuate pakhat le pakhat hi an rak i duh tikah, an rak i len tikah, tahchunhnak ah kan khua Salen in khin Vomkawcen hna nileng an ti cu. An rak dawt tuk hna ruangah caan an rak pek khawh hna. Dawt lomi sinah caan pek khawh a si lo. Kan dawt hnanak a langhnak cu kan caan pek khawhnak ah khan cu zong cu si chih seh ti kha chim ka duh i, kan pa bik a simi Reverend Doctor David Van Bik nih a chim ti an ti. Kannih tu cu kan tenh ti lo caah. Laimi hi e, a ti, atu tu cu a chan kha aa va thlen ve caah amah lio chan sining i a hmuhtonmi a chimmi cu ruak cungah thi aa oihmi kha Lai miphun sining ah tam tuk um ti. Kan thih hnu ahcun kan ruak cungah zeitluk hmanh in pangpar men ṭha kan i oih zongah, kan i ti zongah sullam a ngei ti lo ti. Ruak kan timi cu fimnak ah zohdawh lo pin i fim phung si ve lo caah zohdawh tein cun kan tuah ding si ko. Khuate pakhat ah khual ka tlawnnak ah an ka timi cu siama zaangfahnak tein thawngṭha na chim tikah thih tik i kan i zoh ning kong hi rak kan chimpiak a kan ti. Zei ruangah ka ti, kan thih bak ah hin sia kan i thahmi hi a nep te lo. Mi sifak mi caah cun lei le rai bak in an rak tang an ti. An thih tikah sia mah zat an thah ti kha an lung chungah a um an ti. Man cu zeitindah si hnga ka ti. Donghnak lei ah ka chim tlawmpal. Kan nun chung tu ah diriam tein kan i dawt tu hi a biapi bik si. Kan thih tikah ruak i hngahnak, i fimtawlnak a um ko natein mah nih banh lo leng tiang cun tuah duh hna hlah usih ti te kha zeimawzat ka chim. Zeidah langhter ka duh ti si cun minung hi kan ruak cungah cun kan ṭhatnak tam tuk rak chim a si. Pakhat nute nih aa thawh i a nun chungah dawt a tong lomi te si dawh a si. Pathian nih a kan dawt tuk ti cu a hngalh ve ko nain minung cung i dawtnak kha hmuh a duh ve. Mi nih an ka dawt ve ti kha feel a duh ve. A chimmi cu ka hei thih tikah khin cun e a ti. Anih cu a ṭha tuk ti khi an rak ka ti te ko lai. Sinain ka nun chungah cun zei pipa khi ka tep lo ti kha an ka chimh. Ka ngaih a chia tuk cu bia ka theih ah tlawmpal ah a thi. Zeidah langhter ka duh? Kan nun chungah nu le va i pehtlaihnak a diriam tein i daw ko hna usih. Nu le fa karlak a diriam tein i daw ko hna usih. Hawi le kom karlak a diriam tein i daw ko hna usih. Kan thih tikah ngaihchihmi kan ngei sual lai ti kha kei cu ka nun ah hin a nung taktakmi si. Paul nih cun a nun chungah Pathian rian a ṭuannak le mi a pehtlaihnak ah a thazaang a dih umnak cikcak in ka chuah cang a ti. Seher awk pakhat hmanh a ngei ti lo. Laimi kan sinak ah hi Pathian nih thlua a kan chuah lio ah hin seher awk um lo tein mi cung zongah thlum al ko hna usih. Minung hi kan zia hi aa phundang cio i mi caah bia kan chim tikah hin a ṭhami kan chim khawh lo hmanh ah mi ngaihchiatnak chim hi cu hrial ko hna usih ti kha langhter ṭhan ka duh. Kan ca zongah zeihmanh a hlawknak um lo. Mi zeimaw cu amah tein a um ko mipi kha kan nun a ṭhat ve lo ning hi zeitindah a tlak lai ti rumro dawkaw kephelh kan i timh cu Khrih nun a si lo kha kha. Khrihfa nun zong a si lo. Kan nunnak kanmah duh ningin an um lo caan tampi um ko lai. Nangmah zong kha na tling ve hlei lo i keimah zong ka tling ve hlei lo. Kan tlin lonak ciocio ah kan ṭhawnnak le kan thil ti khawhnak tu i hmuhpiak in kar kan hlan ding tu kha a dammi sining a si. Khrihfabu nan cawlcanghnak ah hin nan lung zong nan i khat dih lo kho men. Nan upa hna i nan lung an in ton lonak hna caan tampi um kho men. Sihmanhsehlaw cucu minung kan sinak ah kan type aa dang ti kha kan i cohlan khawh ngai a hau. Keimah duh ning peng in um seh ti cu keimah kha perfect ka si lo. Amah duh ning peng in um ning ti amah kha perfect si lo. Jesuh Khrih hmanh dawkaw ceih a ton cu vawlei ah kan fian taktak a hau. pastor dirhmun ka sinak ah an ka ceih tikah hin kaa lawm ko. Zeiruangah tha kan i laknak tu siseh ti khi kei cu ka chim ṭheu tawn. A ning lo tuk i an kan ti tu ahcun anmah thluachuah tu kha anmah le an sining tu kal ko le ka hei ti. Biakhiaktu zong ka si lo i biakhiahnak nawl ngeitu zong ka si lo ca keimah nih mi pakhat cungah biakhiah len kha ka rian a si lo ti tu khi kei cu ka kalpi, ka zaang a dam tuk. An kan duh tuk zongah kaa lawm tuk palia hlei lo. Satan nih rap a hman khawh ve. Satan nih rap hman khawh a si, mi nih an in duh tuk, an in uar tuk van tiah sopawt khawh a si, porhlawt khawh a si. Ralrin thiam tein nun thiam a biapi ngaingai. Zeidah langhter ka duh tiah cun Khrihfabu kan cawlcanghnak ah kan lungkhan nih a kal lo tikah i mawhchiat tuk hna hlah usih ti kha langhter ka duhmi a si. A nunnak ah diriam tein Paul nih a langhtermi kha kannih zong zuam a kan cawh. Zumhnak kha fek tein kaa tlaih zungzal a ti. A zumhnak kha fek tein aa tlaih zungzalmi pa a si ruangah a thih ding a fiang tuk ko nain ralṭhatnak nun in a khatmi pa a si. Zumhnak in kar hlan kan timi te hi a karlak ah ka hun chim lai. Zumhnak in kar kan hlannak ah kan nun ah zumhnak in kar kan hlan ahcun a um dingmi sining langhter ka duh pali tein. Paul cu a nunnak ah zumhnak in kar a hlangmi pa a si caah Pathian rian a ṭuannak ah a pakhatnak ah a lung a sau peng. Lungsaunak a ngei, zeidah langhter ka duh. Pathian rian a ṭuannak ah a tak cungah hling a um i voi thum thliahmah Bawipa hling hi ka lakpiak tiah ka ti, ti Baibal a um kha. A sau lai caah a Baibal ka rel ti lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a lehmi cu na hling kaan lakpiak lai ti a let bak lo hi Pathian nih. Ka vel in na ca a za ko tiah a ti, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian nih Paul a hngalhtermi cu na tak chungah hin hling a ummi hi kan lakpiak lai ti a ti bak lo. Ka vel hi na caah a za ko dawkaw ti dawkaw Bawipa nih a hngalhter cu. Mi zeimaw cu thla kan van cam i zarhkhat kan cam i kan hlawh a tlin lo tikah Bawipa cungah lung a hringmi tampi kan um ṭheu tawn. A poi taktak Pathian cungah lunghrinhnak kan ngeih hnuhnu cu kan bochan ngam ti lo. Mi pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah kan lung a hring cangmi minung hi kan pehtlaih khawh an si ti lo. Kan zum ti hna lo i anih cu zeitinte dik um ko lai cuh ti kha aa peh lengmang. Pathian cungah lunghrinhnak na ngeih ka ngeih ahcun zumh ngamnak timi um kho ti lo. Zumhnak kan timi he ṭhen awk a ṭha lomi cu lunghrinhnak ngei lo kha a si. Nihin ni ah na innchung khorkhar caah zeitluk in dah Pathian cungah zumhnak na hngatchan in na chiah, na lung a sau ti kha hi Paul nunnak nih bia a kan hngalmi a si. Vawlei cungah a min thang tuk an timi Augustine kan hngalh dihmi si. A ngakchiat lio ah a sual khawh ning hi an chim kho lo. A sualnak kong kha tam tuk ka chim ti lai lo. An in chimh lengmang ko hna lai tiah ka zumh. Ka duh tuk caah ka nolh ṭhanmi si. A nu Monica nih, "Zei ka fapa hi a thi cang ko lai ta. Zeitindah ka bawmh khawh lai?" ti kha a van kawl tikah Pathian sinah zumhnak tak kha thla ka cam lawngah ka fapa nun hi aa mer lai ti kha a nun ah fiang tein a hngalh tikah thlacam aa thawk. Thla a cam, zarhkhat a cam, zeihmanh a phi aa hlei lo. Kum khat a cam, zeihmanh aa hlei lo. Kum hnih a cam, aa hlei lo. Kum thum a cam, chikkhat te a lung a dong deng ve ko. Cu tikah an pastor kan ti lai cu tu chan holh cun an hruaitu pa Saint Ambrose sinah a kal i, "Ka lung a dong hnik ko e, nihin ni tiang ka fapa nun aa thleng lo," a ti. Pastor pa nih a timi cu, "Zeidang kha ruat hlah, na nun kha Bawipa ap top ko," tiah a ti. "Na nunnak dihlak kha Bawipa ap top ko, na fapa nunnak ṭuanvo cu Bawipa nih a lak te lai," a ti. Thla cu a cam, a cam i caṭial thiam pawl nih an ṭialmi aa khat cio lai lo nain a tlangpi in kum 31 chung thla cam an ti. Kum 31 chung thla a cam i a thih lai ah cu Saint Augustine cu a nun aa thleng i Baibal ca kha kau, kau, kau ti kha a nun ah hngalhnak a vun hmuh tikah, a kau tikah sualnak vialte kaltak dih cang. Na nunnak kha nun thar in nung cang timi Baibal kha a hun hmuh tikah a piangthar tu chan holh kan chim sun. Nihin ni ah Augustine nun an chimmi cu amah tluk in Khrihfa caṭial hin a thiammi hmanh an um ti men lai lo ti tiang an timi pa si. Zeiruangah dah khatin a nun um, a nunnak ah a nu nih lungsau tein thla a rak campiakmi a theipar a zun. Nihin ni ah US ram nan ṭhut dir tikah hin ka lungre a theih taktakmi pakhat um. Kan fale an tlau sual lai ti kei cu ka lungre a thei bak ko. keimah pumpak tein dawkaw keimah lungretheihnak cu zei he nan va rel hnga. Sinain miphun ka dawt ve caah ka chimmi a si. Mi zeimaw nih cu a cu amah nih chimmi cu zeidah tiah kan ti khawh men nain, nihin ni ah pulpit i kan chimmi thawngṭha hi Bawipa nih rian a ṭuan ahcun thluachuahnak tampi a pek ko lai. Kan fale khuazei ah dah an um ti hi kan hngalh lo ahcun thil tampi chuak kho men. Kan fale cungah hin zeidangpi kan tuah khawh lo hmanah thlacam nun hi nu le pa hna ngei ko hna usih. Laitlang in US kan fale kong zeimawzat kan theih tikah kan lung a ṭha lomi tampi um. Kan i lawmhmi a tampi ve bantuk kan lung ṭhat lomi tampi um ve miphun a dawtu caah cun. Zeiruangah an nunning ah kal ding lam a si lomi a kalmi an um pah ti kha kan theih tikah kan ngaih a rak chia taktak ve. Zeiruangah a ruang tampi um kho men cu, cu lakah fiang komi cu na fa caah na nun zeitluk in dah caan na pek ti le na fa caah zeitluk in dah na khup na bil ti kha biapi taktakmi si. Kan fale caah kan khup bil hna usih, thlacam nun ngei hna usih. Cuti kan ngeih tikah kan lungdong hlah usih. Bawipa sinah kan nun kan pek top ko ahcun Bawipa nih a lak in zeitik hmanh ah kan kirtak lai lo. Hallelujah. Pathian kha nunnak taktak a fuhpanhmi hna cu Bawipa nih kan kut ro in zeitik hmanh ah kan kirter bal lo. Pathian sinah zeizong vialte um dih. Ka chim peng, ṭeih-inn kongah thla ka cam bal lo. Motor kongah thla ka cam bal lo. Bawipa nih a ngeih dihmi si. Amah a ngeitu Bawipa kan ngeih top ahcun kha vialte cu leihpuai chapchihmi lawngte an si dih. Nihin ni ah kan fale ṭuanvo a la biktu hna, Pathian nih ṭuanvo a lak hna ti kha kan nun nih hngal sehlaw, kannih cu an khuasik caan i puanlum aihtu men, an rawlṭam caan i rawl a petu men lawng kan si. An nun taktak a ngeitu cu Bawipa si an caah an nun hi Bawipa sinah pe peng ko hna usih. Kan lung dong hlah usih ti kha hi Baibal nih a langhtermi si. Abraham hi Pathian nih fapa kan pek lai tiah bia a kamh lio ah kum 75. A pek taktak tikah kum 100 si, kum 25 dawk ah aa kep cu. Mi zeimaw cu kum 5 tluk a tlumi kan um tuk cang lai. Abraham i zumhnak ah kan pa tiah kan tinak cu a lung a sau peng. Zeitik hmanh ah a lung a dong bal lo. Pathian a zumhnak ah lungsau thinfual tein a hngakmi pa a si. Cu nun cu Paul nunnak zong nih a kan cawnpiak i, Paul hi a tak cungah damlonak um kho men an ti, hling tiah a hman tikah hin. Silole Khrihfa Pathian dawtnak thawngṭha bia a karhternak ah hin hremnak a tuarmi hling tiah a ti khawh men an ti. Asilo ahcun a tonmi sining zong kha a chim khawh men an ti. Cu bantuk a tuarmi cungah Pathian nih lungsau tein um seh a tinak cu a hling kha a lakpiak bak lo. Ka vel hi na ca a za ko, tiah a ti. Nihin ni ah Bawipa vel hi kan i za taktak maw? Pathian cungah kan lung hna a dong sual maw? Pathian vel hi zeitik hmanh ah a dong bal lo ti kha hi zong nih a kan chimh chihmi si. Kan nunnak ah caan tampi ah Khrihfa kan si. Kan dam lo hna dawk a piangthar lo hmun kan i hmuh cu kan ruahnak hi bi tuk hlah seh ti zong kha langhter ka duh. Vawlei cungah kan i tinh dingmi hi kan taksa ca lawng a rak si dih lo ti zong kha kan hngalh thiam a biapi tuk. Kan zawt tikah, thla kan cam tikah, ka tak a dam lo tikah pianthar lo zong a si lem lai lo. Thil dang tampi zong um kho men. Pathian nih training tampi a kan peknak hi a lam aa dang cio. Mithiang Paul cu nihin ni tiang kan chimmi pa a si natein a nunnak ah kha hling dawk aw tak a um ve ko cu. Kan Kawlrampi mit aunak dingah rili ral in Adoniram Judson kan siangbawipa an rak rai vawlei cungah zeitluk in dah harnak an ton. Sinatein nihin ni tiang an nun kan chim peng. Khrihfa nun kan timi harnak ton lo a si bak lo. Harnak kan tonmi cung tuah zeitluk in dah kan lung a sau i kan dir khawh titu kha Khrihfa nun nih a muru a si. Taksa zawt lo te hna kha a muru si lo. Kan tuarmi harnak cungah zeitluk in dah kan dir khawh ti kha biapi taktakmi a si. Cucu nihin ni ah zumhnak kha ṭhen awk a ṭha lomi a pakhatnak. A pahnihnak ah zumhnak in kar a hlangmi hna cu an piattana an harnak ah khan hram an bunh lo i Bawipa ah khan hram an bunh peng a ti. Minung hi US ram nan ṭhut zongah nan harnak cu um ko lai. A fiang tuk minung na si cu ta. Keimah zong, kanmah zong Laitlang ah kan um i kan harnak nan hngalh dih, chim hau lo a si. Kan harnak tu aa dang dih. US ram ah hin pakhat nan ton ko rua tiah ka ruahmi cu lungretheihnak hi cu nan ton ko lai ti hi a nene a mia nan ton ko lai tiah ka ruat. Zeiruangah nan rian nih an nenh tuk hna? Nan lungre a theih caan tampi lai cu chapchap ah kan ram kongah nan ruat, innchungkhar khar cawmkennak ah nan ruat. US ram i a ṭhu dirmi hna nan si zongah, Europe i a ṭhu dirmi nan si zongah, Australia lei ram ṭha i a ṭhu dirmi hna hi e, an ti. Innchungkhar khar pathum a cawmmi an si an ti. Nanmah innchungkhar khar nan cawm, Laitlang ah nan cawm, pakhat nan cawm rih tikah innchungkhar khar pathum a cawmmi nan si tikah zeitluk in nan re a theih ti kan tuaktan mi, kan tuaktan khawh cun kanmah tuaktan khawh tein kan rak tuaktan ve tawn ko. Nan re a theih khawh lai ning hi an timi, nan nun ah hin rian nih ti rumro an nenh hna tikah zeitluk in dah nan re a theih lai. Kan naule le kan fale tu cu caan cawn ca phundangpi si kho men. Tuan nih a rak phanmi pawl nan re a thei hringhran ko lai. Cu bantuk nan harsat lio ah mah le mah dirhmun i zoh tikah nun hmanh a huam lomi nan um kho men ti cucu a fiang ko. US ram, ram ṭha si kan ti natein ngaihchiat awk ngaingai sining tampi Laimi lakah kan ton thluahmah tikah ka ngaih a chia tuk keimah pumpak in. A ngaihchiami tampi nan um ve lai. Kan nun mah le mah hna kan hun i lakmi hun ruah tikah a kan nenhtu kha a rih tuk caah a si ti kha fiangmi a si. Nenhtu rit tukmi kan ngeih tikah cun kan nun kha tho kho lak in dawkaw tin a kan nenh cu. Sinatein zumhnak an karhlangmi hna nun ahcun anmah sinak i an lungretheihnak ah khan hram an bunh bal lo e, a ti. Pathian nih a kan hngalhtermi cu re a theimi le thilritmi hna ka sinah ra u, dinhnak kan pek hna lai. Kei ka seihnam cu a bei a nuam i a zaang tiah a kan hngalhter. Nangmah tein na seihnam na bei peng ahcun vawlei ah zaangdammi na si kho lai lo. Zeitluk billionaire, millionaire na si zongah na ngeihmi nih na nun a zaanter kho lo rengreng. Ka sining nih ka nun a zaanter kho lo hrimhrim. Nihin ni ah Bawipa a ngei taktakmi nun lawng dawk an nun a zaan cang cu, hallelujah. Pathian kan ngeih taktak i kan karhlan ṭi taktak lawng dawk kan nun hi a zaan cang cu. Zeiruangah Bawipa nih pei kan seihnam cu a kan phorhpiak cu? Kanmah tein kan i phorh khawh lomi kan nun cu pei a kan phorh cu, a kan phorhpi cu. Nangmah tein maw na seihnam kha i bei lai cih? Bawipa nih a kan pekmi seihnam kha i lak zungzal hna usih. Kan mino tampi nanmah le sining in nan tonmi tampi ve ko lai. Nan ruahmi a tampi lai. Cu bantuk sining ah Pathian bochannak nganpi ngeih kha zumhnak an karhlangmi nun ah a kan cawnpiakmi a si. A pathumnak ah zeidah zumhnak an karhlangmi nun ah a um tiah cun, minung lei in kan tuahmi, kan timing, caan kan hmanmi kha caan kan i khiahmi ah khan si loin Pathian nih a tinhpiakmi hna caan chungah nun an thiam peng. Baibal nih a kan hngalhtermi cu minung nih khua cu kan khan ko lai natein a donghnak biakhiahnak a ngeitu cu Bawipa a si ti. Kan i zuam ṭualmal ko zongah Pathian nih a rem lo a ti cu a rem lo si ko. Voikhat khi caan kan timi khi kanmah nih kan i ruah ning i a tlin lo tikah a sivangmi kan tampi. Voikhat cu sianginn ka rak kai lio khin internet ah khin ca te pakhat khi ka rak rel i thazaang ka lak tuk. Mipa pakhat kha khualtlawn aa tim an ti, Mirang ram si, a ram khan ṭial lo. Khualtlawn aa tim i a flight kha tahchunhnak ah Monday flight kha aa cawk. Sinatein cu a flight cu delay an tuah i a kal kho lo i minung sinak cun khi a sia hun rem deuh lomi kha lo nain, vanlawng kha delay an tuah ti si lo, cu vanlawng khan a kal khawh lonak lamte kha van um i anih kha a kal kho lo i aa cancel. Aa cancel tikah cun chikkhat te kha cu a vun vai hnik, a vui vai hnik bantuk tein um natein cu vanlawng a va zuangmi cu a ti, ruah lo pin a va tlai, an va thi. An thi dih tikah a hun hngalh ṭhanmi cu caan tampi ah kanmah nih kan i tuak kan timi hi Bawipa nih a rak kan tinhpiakmi pei kan rak hngalh lo hi si ti kha hngalh ṭhan an ti. Cuti ti vanlawng a tlami kha Bawipa nih a dawt hna lo ruang an tla ti kha ka chim duhnak si lo. A ruang tampi um le cu mipa kha Pathian nih hun nunter rihnak a duhnak te um khomi si. Caan tampi minung nih kan caan kan suaimi a tlin lo tikah dawk kan zai colh cu mi zeimaw cu. Vanlawng nazi pakhat te delay man kan ti. A si lo, zumhnak an kar a hlangmi minung cu an vanlawng zeitluk a va si zongah an nunnak ah Pathian nih a kan duhpiakmi um ti kha an hngalh peng. Sianginn kan kai lio hin voikhat cu exit clearance timi, exit clearance kan tuah ṭheumi kha voi dang tawn ah suimilam cheu a dihmi kha ni hnih hrawng a dih ti kha mu an van thlen. Kannih hi TV te bantuk kan ngeih lo ca computer deuh kan i chiah i cu ahcun an news an rak thanhmi kan hngal ti lo. Kan kal i kei kha tlun kaa tim ve cang ca Kawlram ah tlun kaa tim tikah ka van kal i cu lio cu Myauk Korea pa pakhat kha aa dawh taktak mi si. Cu lio cu kan no deuh lio si kaw cu tlangval pa cu aa dawh taktak cu tung nih la sang nawn a mui aa dawh khawh ning Korea pa si. Anih exit clearance nazi cheu a dih lai ti kha a rak hngal ve ti lo. Tadin zoh ti lo i airport kan phan lai i immigration a kan van tuah lai ti khan a dih lai ti a rak relmi kha a si ti lo. A air ticket vialte cawk cia dih cang. A zai tuk ah hin a mui cu i dawh tuk kho khai tuai duh pah cu kan nungak lio cu si kaw mah mi pa te a mui aa dawh tuk ka tuai pah tuah le khai ti ai si an ngei ka ti. Khoi kan nang cu khoi dan na si a mui cu a fiang ko Korea mui si Myauk Korea ka si a ka ti. Zeitin dan na um i ma tu cun na um i na zai lamang ko ka ti. Hi zohhman air ticket ka cawk dih cang exit clearance dingah suimilam cheu rau lan timi kha atu ma cu zeitin dak um le a si a vang tuk ning hi. Na religion zei dah si tiah ka hal i atheist ka si a ka ti. Atheist timi cu zeihmanh um lo Pathian um lo ti zummi pawl khin si. Atheist ka si a ti cu ka nun a um takmi cu Pathian timi a nungmi Pathian a rak zumh lo tikah cun thil pakhat hnih a ton tikah pei sivang tuk in um hi tikah ka fiang. Tlawmpal ah Kachin pa pakhat master music ah kaimi si a rak ra i si aw siama ti khan kan vai chawn i Kawlram mi ti cu na tlung lai ma ka ti ka tlung ve hnik natin ka air ticket hi ka cawk cang natin atu hi exit clearance mun van thlen i ka hun thei ve ti lo i a ka ti. Ma ti si cun zeitin dah na tuah lai ti ka hal i phaya a luro be bo siama a ka ti. Pathian nih a kan duhpiakmi zeidah a si ti kan rak hngal tawn lo. Minung nih cun ka sung rua tiah kan rak ruat nain Pathian nih hin lamdangpi a kan khanpiakmi um ca kei cu zeihmanh ka buai lo e phaya a luro be siama bama ma phi ba bua ka ti. Compare ka tuah tikah zumhnak in kar a hlangmi nun cu zeitluk in dah a nun ah a daih. Anmah ningin a lungduh ningin a um lo zongah Bawipa nih ka ca a ṭha deuhmi a ngeih ti kha dawkaw fiang tein a hngalh khawh cu. Nangmah nih naa ruahmi a tlamtlin lo tik i thla na cam ko bu ah na tlam a tlin lo tikah kan nun ah vuivai lo ding kha zumhnak nun nih a hrinmi a si. Thla na cam ve lo tu ahcun na zai zong kha thla pei na cam ve lo cu ka cam ve lo cu ta. Khrihfa kan si nain maw caan tampi ah Pathian duh taktak lo Khrihfa kan um ve cu. Pathian duh taktak lo i zumhnak zong i kar hlan ve lo ahcun na zai peng ko lai, ka zai peng ko lai. Sinain zumhnak kha hram aa tlaih i Pathian sining ah nun a ṭhummi hna nun ahcun mah duh ningin thil a kal lo tikah amen khawhnak nun an ngei peng. Kanmah nih kan sermi caan ah khan hram bunh si loin Bawipa nih a kan chiahpiakmi tu ah khan cucu hram an bunh. A dongh, cu he pehtlai tein pakhat te a caan sau deuh ko zongah ka siaherh tuk caah Judah mi nih legend an rak ngeihmi pakhat um, tuanphung bantuk an ngeihmi um i voikhat cu hawikom pahnih khual an tlawng e ti si. An tlawng i pakhat pa hi Pathian lei i Pathian a duh taktakmi si, Jehovah Pathian a duh taktakmi anmah bia kan chim sun. Pakhat hi van le vawlei sertu cu um a ti nain zeihmanh a rel lomi pa si. Ka lawng Khrihfa, hawngcung Khrihfa pakhat a si. Cu khual an tlawng i chawlet chawhrawl an tuahmi si caah hlanlio i sumdawng tuah phun kan ti si lai cu India ram i khualtlawn bantuk phun khualtlawngmi si dawh an si. An i kenmi cu la an i ken i cu ahcun meila, meiṭek khan i ken i candle an i ken i ei awk tlawmpal zeimawzat phaisa an hmuhmi khan i ken i an khual an tlawng ti si. Khua pakhat an vun phanh bak ah khan tlun inn an onh hna lo. An onh hna lo, Pathian a duh tukmi pa, zumhnak a kar hlangmi pa nih cun, "Ei, zeipaoh Bawipa nih a rem a ti si ko, Bawipa kan i lawm tuk," a ti an ti. A pawngpa kha a thinhung tuk i, "Hi bantuk lio caan ah zei ruang dah Bawipa kan i lawm tuk tiah na ti?" a ti. A holh lo, dai tein um i an kal an ti. Cu ahcun, "Ei, tlun inn an kan onh ne lo cu ta, hramlak ah kan kal le," ti. Hramlak cu an van kal i an i kenmi la te kha a thingkung kam ah khin an hren i annih kha a chung deuh an lut i cu ahcun thingkung cungah cun um i meiṭek cu kan van lai, phiawng nai te kan vang le kan um lai an van ti. An van lengmang a thingkung kha thli tlawmpal te a hran ca an meiṭek kha an vang kho lo i cu ahcun cu Pathian a duhmi pa nih cun zeitindah a ti ti cun, "Bawipa, a ṭha tuk ko, kan i lawm tuk," a ti an ti. A hawipa cu thinhung chin cang. "Nang mi na molh ma? Hi tluk i tlun inn an kan onh lo, na hei ti rih. Atu ah na hei ti rih. Na zeidah a ti, na molh ma?" ti kha ti ko lai cu. Cu tikah cun holh lo dai tein um i tlawmpal cun an lan hrenmi kha cakei bantuk sahrang nih a seh i, "Pathian a ṭha tuk ko e," a thinhung chin cang. thongh a duh men lai, an ṭial cun ṭial lo ca khan cun thongh a duh men lai tiah khin ka hei ruah, ka rel pah ah khin. Sinain zeidang khan va ti lo, an va it ko an ti. A thaizing cu khua a hun dei tikah cun zeidah a cang ti cun kha khua an rak luhnak, tlun inn on an rak ton lonak khua kha mifir le damiah pawl nih an rak luh hnawh hna i tangka ngei deuh paohpaoh khan phaisa an rak chuh dih hna an ti. Anmah zong kha rak riak ve hna sehlaw phaisa a rak ngeimi an si caah an phaisa khan rak lak khawh men. An rak kirnak lam hi an rak riahnak thingkung lam a si an ti. Meite kha rak vang hna u si law, minung pei an um cu an ti lai, mifir cu khoika hmanh an hual lo ti kha nan hngalh lengmang ko i, mei a ceunak cu an fuh panh lai ti kha zumhnak um tikah an kal hnawh hna ahcun an nunnak ca hmanh ah ṭih a rak nungmi a si. Sanghar sa late an rak hrenmi kha anmah pawngah rak hreng u si law, anmah minung zong kha sahrang nih rak seh khawh ve men hna ti kha caṭialtu nih a van bet chapmi si. Zeidah langhter ka duh ti cun, caan tampi ah minung nih hin kan duh ning i thil kal lo tikah Bawipa a zoh lomi hna nun ah cun a va zai peng. Sihmanhsehlaw Pathian nih ka ca a ṭha bik in a khaan a timi hna nun ah cun amen nun an ngei i, Bawipa kaa lawm tuk ti hmanh dawkaw an chim khawh rih cu. Cu nun cu zumhnak nun in kar a hlangmi hna an si. A donghnak lei ah zumhnak in kar a hlangmi hna cu an ral a ṭha peng. Laimi hlanlio ralṭhat kha ka chim duhmi si lo. Ka balah ngan tuk i hlanlio i Stone Age ti bantuk, Ice Age ti bantuk chan i khi thazaang an rak tah chan kha ka chim duhmi si lo. Thazaang rak tah chan ahcun mi ralṭha timi cu mi lian deuh le mi puam deuh an rak si cu. Ralṭhatnak tiah Baibal nih a sawh duhmi cu a dikmi dirhmun ah a dik ti a dirpi ngammi minung kha ralṭhami an si. Hi cu a hmaan ko caah ka dirpi ngam a hau tiah a dirpi ngammi minung kha mi ralṭha tiah nihin ni ahcun kan ti cang hna. Zumhnak in kar a hlangmi hna nun ahcun Bawipa dawtnak chimnak zongah a dik ko tiah cun a dik bakin a chim ngammi hna nun kha ralṭhami tiah kan ti duhnak hika ah langhter ka duhmi a si. Paul a nunnak ah a ral a ṭhatnak cu a thih ding aa hngal tuk ko natein ralṭha tein a dir khawhnak cu aa ruahchanmi zungzal nunnak ruangah a si. Aa ruahchanmi cu Bawipa sinah kaa din hrimhrim lai ti kha a fian tuknak nih a nun ah ralṭhatnak nun a pek. An hrem i Paul hi an chim i AD 62 le 64, 65 hrawngah in thi sehlaw a dawh an ti. Tradition timi nih al khi tuanbia ṭialtu pawl nih tuanbia sining an langhter ning ahcun Pathian dawtnak a chim ruangah le zumhnak kha a dirpi ruangah a hawng hi ten in martar in a thi men lai ti kha caah rel khawhmi si. Pathian dawtnak a chimnak ah le a zumhnak a dirpinak ah mi ralṭha a si caah martar in a thimi pa a si. Biakṭheng cungah an chiah i thah a tongmi pa a si. Cu pa cu zei ruangah dah a ral a ṭhat tiah cun a hngalhmi aa fianmi nih a ral a ṭhatter. Nihin ni ah na ral a ṭhatnak le ka ral a ṭhatnak ding cu kan i fianmi sining nih ral a kan ṭhatter ding si. Vawleicung caan tampi ah ka ti ciami hun nolh ṭhan ka duhmi cu pumsa dam rumro i timh i thlarau dam i timh lo hi zumhnak a kar hlanmi hna nun a si bal lo. Kan va thih caan phanh cun kan thi ko lai cu ta ti ka cu ka chim peng. Tulio kan Laitlang boruak cu nan hngalh dihmi, kan Laitlang sining cu nan hngalh dih i cawnpiak ah ka kal ṭheu tawn ah ka chim lengmangmi cu, aya, ma cucu ṭih lo rai cu si ve lo, kan ṭih tuk cio ko, ṭih tu cu kan ṭih ko. Sinain kan ṭih ningcang zong hi ruah a hau ka ti. Ṭihnak kan timi hi a phun zong an ṭhenmi kha ka hun chim nai ka timi cu thih caan a phanh ahcun lungkuai kan i thuh zongah lung kha tlak i kan lu kha tlak i thih khawh ṭhiam si. Bom in cun kan va luat lai nain thil dang zong an thih khawh ṭhiam si. Kan nunnak ngaingai hi cu Bawipa kut ah ummi si caah thih ṭih tuk palia hi zumtu hna nun si lo. Zeiruangah hi vawleicung kan nun caan tham cu Biathlam nih ni 10 lawng in a tahchunh. Ni 10 kan timi cu caan tawite chung lawng dawk a tahchunh cu. Kan thih hnu i zungzal kan nunnak tu kha dawk a dong ti lomi nunnak si te lai cu. Vawleicung kan nunnak hi kan ruah bantukin cunak nain kan ruah chinchin dingmi cu kan thlarau nunnak kha si awk si. A dong ti lomi kan thlarau nunnak ah timhcia tein na um maw, ka um maw ti kha nihin ni ah Baibal nih zuam a kan cawhmi a si. Paul cu a thih ding a fiang tuk ko natein a ṭihnak, a minung sinah a ngamh lomi vialte kha a nunnak ah umter lo. Zei ruangah? Ralṭhatnak in ai a rolhter dih. Zeiruangah aa ruahchanmi sining nih ralṭhatnak nun a pek? Cucu kan nun ah fiang tein kan hngalh a haumi a si. Kannih zong kan i ruahchanmi sining nih kan ral kan ṭhatter ko seh. Vawlei ah hin ruahchannak hi rak um hlah sehlaw kar kan hlang kho ti lai lo. Cuti ka chim ahcun kan fiang dihmi a si. Kan nun chung hrimhrim ah ruahchannak kha tlauter hna hlah usih. Ralchia tuk i maw um lai, um hna hlah usih. Ralchia mi hna nun ahcun kan duhmi thil zong hi ngah lo dawh a fawite cu. Kan thlarau kong ka ti lo, kan nun chung ca kong ah ka chim. Thlarau kha va um ta rih seh. Kan nun chung ca hrim ah ralchiat tuk ahcun ramdang hna hi rat khawh si lai lo cu, mi ralṭha nan si ka ti ramdang phanmi hi. Ka ruah lengmang i vanlawng kan vun i cit i, ai, ai, hi tluk i US rampi a kau tukmi ah zei rak hngal lo tein, mirang holh thiam lo tein dawh an rak phanh lai i, rian an ṭuan ah zeitin tin man nan rak i piah cio hnga dik maw, kan nu le kan pa zeimawzet, kan fale tu cu holh nan va thiam tuk cang i, ka ruah, ka ruan, ka ngaih bak, ka ngaih a chia tuk, thinlung mitthli a tla. Sinain Bawipa nih a rak kan tinhpiak ciami, nannih cu rak kal chung hna seh law, thil zeimawzet ṭuan hna seh ti dawk Bawipa nih an thimmi hna nan si cu. Kha a kan thimnak le a kan kalter chungnak kha philh lo bak a hau nihin ni ah. Nihin ni ah cu philh lo ding kha a biapi bik caan zong a si ti kha kan fian a hau. Kan i ngaichih sual lai. Kanmah zong kan thih hlanah, kan siningpi a thih hlanah nunter kha Bawipa nih a kan kal hnawhter chungmi nun zong a si ti kha langhter ka duh rih. Hi tluk ram ṭha nan rak ra i kut le ke nan rak i piah. Aye, zeitluk in dah nan rak har lai. Sinain nanmah hi rak um hlah u law nihin ni ah zeitluk in dah kan nun ah ṭamhalnak a tam chinchin lai ti kha nan hngalh tukmi hun nolh chih ka duh. Kan ral ṭha ko hna usih, ṭhawng ko hna usih. Hnulei a pilmi nun hi Khrihfa nun a si bal lo. Hmai ah a kalmi nun hi zumtu nun zong a si, mi ralṭha nun zong a si. Abraham Lincoln hi ka uar tuk i, ko siang kan ni cu, ka ṭha siang kan ti lo, ko siang kan rak ti, nan chiat secretary si rua, ka pelh lo cun. Ka timi cu Abraham Lincoln statue an tuahmi um maw, silole museum an tuahpiakmi um maw ti kha, Abraham Lincoln philh lonak an tuahmi um maw ti kha ka hal i, museum phun le vai an tuahmi um rua, statue phun an tuahmi um rua, DC ah um ti kha si. Ka duh tuk, vawlei sining ka tlaihchan tuk kha ka chim duhnak si lo. US President hlun a simi ka pelh lo so, vawlei 16nak si rua ka ti, former President of United States of America a si. Cu Abraham Lincoln a nun hi tam tuk ka duh tuk i ka rel lengmang mi si. A chimmi lakah ka duh tukmi pakhat kan nun ah thazaang si ve seh ti ka duh. Nannih cu a ram ummi nan si caah nan pu kong kha theih a hau. Pu Hlun kong theih lo cu mah hngal lo si cu. Kan dirhmun le kan chuahkehnak le kan hrihhram i theih a hau. Kan ṭhutdirnak minung dawt an hau. Kei cu US ram ah ka ṭhu dir lo nain US cu ka dawt tuk hna. Abraham Lincoln hi ka dawt khun. Zeiruangah a nun ka duh tuk. Atu a tefa por um, a techin fapa por um na selaw, vei laksawng an ka pek men lai ka ti. Ka duh tuk ka chim ṭheu. A chimmi lakah ka duh tukmi cu duhsah tein ka kal peng e, a ti. Asinain zeitik hmanh ah hnulei ka kir bal lo ti. Election aa zuam ah zeitluk in dah rak sung ti kha nan hngalh dihmi si. An rak sifah tuk ah dat ṭain tangah ca a cawngmi pa kha dawkaw US rampi a uktu le vawleipi nih philh lomi pa aa can ko cu. Kan lungdong hna hlah usih. Laimi kan dirhmun ah lungdongh timi le Laimi sinak hi hlo hna usih. Kannih cu a ṭhawngmi miphun kan si, zeiruangah kan ṭhawnnak hrampi cu Bawipa a si. Pathian a ngeimi miphun kan si, zeizong vialte ngeimi a tuah khotu Bawipa kan ngeih caah hnulei kir i tim hna hlah usih, hmai fong hna usih. Fimthiamnak kongah hmai kal i tim hna usih. Nuncan ziaza kongah hmai kal i tim hna usih. Laimi an ṭha lo tuk ti kha hohmanh nih theih kan duhmi si lo. Laimi an ṭha tuk e, annih cu Pathian dawtnak hi an nun nih a langhter ti kha theih kan duh lengmangmi a si. Cucaah zumtu nun kan timi cu ralṭhatnak kha zeitik hmanh ah aa ṭhen bal lo ti kha, cucu kan hngalhmi a si. Vawlei cungah kan nun chungah kan miphun ca rian kan ṭuannak ah, kan pawngkam ca rian kan ṭuannak ah hin mi nih an kan hngal lo kho men. An in hngalh le hngalh lo kha buaipi duh hlah. Mi zeimaw cu Khrihfabu ah rian kan ṭuan i pastor nih hun theih deuh lo paoh i hnolh i rian hei i buai, i chuah. Laimi sinak in a tam pah ko rua tiah ka ruah caah ka chimmi si. Pathian nih a kan theih i a biapi bikmi si, minung nih theih le theih lo biapi lo. Hudson Taylor hi ka uar tuk i China ah first missionary to China timi pa. China ram communist ram a simi China Tuluk ram ah Pathian dawtnak a phuan ah hin a thinlung dihlak a bungh. Cu a thinlung dihlak a bungh i a timi cu voi 100 hmanh hi nung sehlaw China rampi ca ka nung lai ti cu ka uar khawh ning hi. Ka nunnak hi voi 100 hmanh khi nung sehlaw Pathian ram kauhnak ca ka nung lai ti kha dawh a chim duhmi si cu. Cu tikah cun an uar tuk i interview an van tuah, pakhat reporter pa pakhat nih interview tuah an ti. Nangmah hi tluk lawmmam i rian lian ngan na ṭuan si kaw, na nunnak ah hin zei ruangah dah hi lawmlam in rian na ṭuan khawh ti kha hal an ti. A lehmi ka duh tukmi cu, kei cu a ti, rian hi nangmah nih cun na ṭuan na ka ti nain keimah le keimah kaa hmuh ning cu hitihin a si a ti. Keimah le keimah kaa hmuh ning cu kei tham cu Jesuh Khrih nih aa citmi la menmen ka si a ti cu. Ka duh khawh ning cu. Caan tampi kannih cu rian tlawmpal te kan ṭuan na dawk aw, kan kaa kha thang tuk hi ngaw ṭuan bantukin hmai i kan langh lo tikah, hnulei dir kan duh lo tikah cun hnolh kan hmang. Laimi hi khawngsawng ṭuan kan duh tuk mi tam deuh cu. A dikmi si ko ca ka chim ko. Khawngsawng ṭuan duh tuk i hnuzul ṭha dirhmun rak si ve lo zong kha a si awk si lo. Khawngsawng dih si cun ho he zultu cu kan um ve ti lai. Pathian nih dawk amah le sining tein dawh rian a rak kan phawt cu zultu ṭha dirhmun si khawh kha Baibal nih a kan cawnpiak bak ve mi si. Kannih cu rian zeimawzat kan ṭuan tikah Jesuh kan phenh lengmang. Pathian kan phenh lai ti ka phang taktak. Zeimawzat ka in kan chim ṭheumi cu, aye, crusade kan va tuah i Pathian dawtnak minung panga kha crusade ka chimh hna i an nun kha pianthar nun an si. Minung panga hrin ka hrin tharter hna. Ka ruah lengmang i a hmaanmi cu a lo ngai nain Jesuh kan phenh ko lo hlah maw ti ka nun a um. Pathian nih minung cu a kan hman ca lungtakep pei auter lai cu kanmah kan au lo cun Pathian nih a kan hman i nun thlengtu taktak cu keimah ka si lo, Bawipa a si ti kha kan chim khawh a hau Laimi nih. Kannih cu kanmah kha hmai kan i sat ciammam i Jesuh dawk awk a thla, kan kan chiah lengmang cu Pathian nih cucu a kan duhpiakmi si lo. Hudson Taylor cu mission rian hawi an kal khawh lonak le an kal duh lonak a kal ah a chimmi bia cu, kei cu Jesuh nih aa citmi la menmen ka si a ti cu. Zeitluk in dah a nun aa ṭhum i a nun aa toidor. Jesuh phen hna hlah usih. Khrihfabu ah Pathian nih a kan hngalh a biapi. Pastor le upa nih an kan hngalh lo tikah un phunphai in um kha cucu zumhnak a karhlanmi hna nun ah aa ralkah taktakmi si. Zumtu pakhat dirhmun in kan ṭuan khawh tawk kha Pathian sunpar lianngannak caah kan hman ding si ko. Kei cu cu team ah cu ah kaa tel lo ti kha buai awk a um lo. An kan thim lo zongah ngaihchiat awk a um lo. Pathian nih amah le caan tein khua a tuaktan dihmi um ko. Pathian nih hin a za a tiah cun phelh khawh zong a si fawn lai lo i, a za a tiah cun innka zong aa ong ve fawn lai lo. Minung nih zeitluk innka kan onpiak hna zongah Pathian nih a rem a ti lo cun innka a phit ko. Pathian nih a za cang a ti cun minung nih zeitluk nai ngai ye le i ke phelh i tim zongah cawisan cangmi minung hi minung nih phelh khawh si bal lo. Cu nun cu kan i fian a hau. Pathian hi hrambun ko hna usih. Keimah pastor ka sinak ah sharing pakhat tuah ka duhmi cu caan tampi an ka theih lo, caan tampi ko cu va buai awk um lo cu. Zei ruangah Pathian nih a ka hngalhmi pastor ka si maw si lo ti tu dawh ka buai awk si cu. Khrihfabu cheuhra cheukhat hna ei ṭung i Bawipa nih rak hngalh lomi pastor ka si sual lo ding kha biapi taktakmi si. Cucu kan nun ah kan damnak zong siseh, cucu nihin ni ah Hudson Taylor nun in kan cawn dingmi si. Kan credit vialte hi minung caah si loin Bawipa nih credit vialte hi co ko seh ti kha kan nun ah um seh. Sunparnak vialte Bawipa ta a si dih. Amen. Amah ta a si dihmi kha mi nih chuh zong hi tim hna hlah usih. Kannih cu lungtakep bantuk tein Bawipa nih a kan hmanmi dawh kan si ko cu ti kha i fiang hna usih ti zong kha chim ka duh i, miphunpi ca na dirnak ah, naa peknak ah, Khrihfabu ca naa peknak ah, na innchungkhar kha le na pawngkam ca naa peknak le kan i peknak ah minung nih an kan theih le theih lo a biapi lo. Online chan a si, online langh tuk hi a caan ah cun ka siarem lo ngai kei cu. A khi mi ka dohnak hna ka chim bia si lo. Mi bawmhnak tete kan tuah i kan pekmi hna thong 50 si lio dawk camera nganpi kan i ken cu. Mi kan bawmh tikah no camera a si awk si ti kei cu ka kalpi. Camera bak cu kei cu ka onh bak lo ka ti. Kha minung nih a hmuh ṭhan te zeitlun dah a thinlung te a ngaihchiat ve lai. Kan pekmi chim tlak lo dawk kan camera a ngan tuk cu. Kan media a ngan tuk. Laimi cucu i ralring hna usih ti zong khi kan nun ah a um ngaingai. Mi kan bawmh khawhmi hnih khat te kan camera pi kha mai kan sat i bia kan hei chimter ṭhulh hna. Ka lung a fah bak khi zual, a lungthin a zeitluk in dah rak um ve lai. Mi kan bawmh tikah kan camera cu chia ta ko hna usih. Zeizong vialte, credit vialte Bawipa nih co dih ko seh. Nihin ni ah kan i ruahchanmi nih kan nun ṭhawnter ko seh. Zeidah a chim duh ka zawn, atu ah teinak laksawng nih khan a ka hngah ko cang ka ti. Cu laksawng cu zungzal nunnak si. Hallelujah. Vawlei ah teinak laksawng kan i pekmi a phunphun um nain cu laksawng vialte cu caan sau an nguh bal lo. Hlan lio ah Paul nih a rak langhter duhmi cu Greek Olympic kha a nun a um lai ti kha an ruah. Greek mi nih lente an rak celhnak a ngan tukmi game cu Olympic game a rak si. Pangpar ṭhirual in teinak a hmumi kha an rak pek tawn hna. Vawlei laksawng an i pe tawn hna. Cu bantuk laksawng cu a ṭat khomi a si ee. Sinain Bawipa nih teinak laksawng a ka pek dingmi cu zeitik hmanh ah a ṭat ti lai lo ti. A ṭhat khawh ning cu kan i ruahchanmi zungzal nunnak cu hi vawlei thilri a tahchunh awk ah a ṭha hrimhrim lo. Cucaah hi teinak laksawng cu Paul nih keimah lawng in ka hmuh ding a si lo, Khrih a zummi vialte nangmah le keimah ca zong a si ve ti cu nih cun kan nun ṭhawnter ko seh. Pathian nih a kan dawtnak nih kan nun hi damter ko seh. Cu a kan dawtnak hngalh bu tein vawleicung kan nun chungah diriam tein Pathian ram kauhnak ca le kan minung hawi ca nun i zuam hna usih ti kha tuzing thawngṭha nih a kan sawm duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.